Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve g'a k'awꞈ te ve pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la chehˇ ve, hpeuꞈ maw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ leh hpehꞈ tcuh leh g'a naˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ve a loˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpawnˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to g'a kaˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cheuˬ ve hkuiˬ ve ngaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Maꞈ poˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh cheuˬ ve maꞈ poˍ hpehꞈ ve, hk'aˬ kaˬ lo maꞈ ca bawˆ kaꞈ g'aˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ haꞈ ve le. Cheuˬ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cheuˬ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hkeˍ tuꞈ a naˍ. Leh oˇ htaˇ teˇ ceuˬ chi hkeˍ tuꞈ a naˍ, chi beuꞈ hk'e le maˇ heˆ, haꞈ shaˉ tuˬ ve haˍ ve g'a hpehꞈ a laˇ k'o hk'e le, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o, shu paˇ g'a k'ai maˇ hpehꞈ, shu paˇ g'a chehˇ maˇ hpehꞈ le. Maꞈ poˍ lonˉ chi yawˇ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ leh, aˉ yaˇ cawˬ ve pa taw chi g'a k'awꞈ cheuˬ leh jawˇmawˇ g'a yawˇ k'awꞈ haꞈ ve pa taw leh, te maˇ laˬ leh chehˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ yuˬ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'e te chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Oˇ, ngaˬ ve awˬ yehˬ shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ lonˉ chi ve hpaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ chi yawˇ awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ e ve law k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ehˉ chi chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ poˍ lonˉ chi kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haˍ ve ponˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh jawˇmawˇ liꞈ hk'a dehꞈ te leh, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ liꞈ hk'a dehꞈ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ htaꞈ piˇ ve. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Neˍmaˬ, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ bvuhꞈ laˬ ve liꞈ htaꞈ yuˬ leh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aw nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Po htoˇ, yaꞈ nyi chaw chi ve hpaˇ kanˉ te laˇ chehˇ ve dawˇ a nyi k'o, ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha le laˇ, chaw htaꞈ suh tcuh g'a ve laˇ, teꞈ tcuh g'a ve le laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hkeˍ tuꞈ a naˍ chi hk'aˬ hk'e te ngaˬ ca haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Chi hk'e k'oˆ leh liꞈ chi hk'e te bvuhꞈ keu laˇ ve chi hpaˇ chi awˬ hk'e leh Suˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw chi jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ lawn ca gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, ngaˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chi ve yaꞈ meuˇ ca leh ngaˬ yaꞈ gaˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi pa taw yawˇ aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ leh awˬ maˇ hpehꞈ nyi ma maˇ sha leh dawˇ haˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Eˇliˇshehˇ g'a kaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui taˍ g'aw k'ai ve ka naˉ ehˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw, awˬ lawn chi htaꞈ Eˇliˇshehˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Jawˇmawˇ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ le, ngaˬ geh hpehˇ peuˬ-a leh yawˇ ve a naꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi jawˇmawˇ geh gaˬ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Neˍmaˬ chi htaꞈ Eˇliˇshehˇ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ yehˬ miˉ hk'aw lo huˉ a ve htaꞈ, chehˇ a ve htaꞈ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehˇ peuˬ leh ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Mawˇ Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma awˬ hk'aw suhˍ pawˆ iˉ kaˆ ca hehˉ-a, nawˬ ve naˍ ve na-e ve yoˬ tehꞈ, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve k'oˆ ve le, chi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ awˬ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ aˉ yaˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ ve liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te ve laˇ leh hk'a dehꞈ lawˬ hkawˉ laˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ laˬ ve chi, yawˇ awˬ to laˬ leh awˬ ngaˬ haꞈ laꞈ chehˇ taˍ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ na-e tuˬ ve hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ ve dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, viꞈ ceh yoˬ mvuhˇ hk'e kaˇ hk'aw ca k'awꞈ hehˉ keu-a k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve le laˇ. Hk'e iˉ kaˆ ceh hehˉ leh na-e tuˬ law k'o, ngaˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ-e leh hehˉ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ daꞈ jaˇ naw. Chi hk'e k'oˆ leh nyi ma zuhˆ leh k'oꞈ-e ve, hpfuhˆ k'oꞈ-e chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ le, maꞈ yaˇ naˉ, Awˬ pa-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ le jawˇmawˇ, maˇ heˆ kaꞈ maꞈ poˍ naˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve chi kehˉ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tcuh laˇ law hk'e k'o kaꞈ nawˬ maˇ te tuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nga-e nga-e ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ te tuˬ ve chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ maˇ ca te nyi ve le. Haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tcuh laˇ hk'e k'o kaꞈ nawˬ te tuˬ yoˬ a lo, ngaˬ maꞈ poˍ hpehꞈ ve leh haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tcuh laˇ kaꞈ keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ca te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nga-e ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve chi htaꞈ nawˬ maˇ te nyi tuˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a laˬ ve awˬ te nyi ne le, yawˇ k'oˆ ve hk'e le tehꞈ, maꞈ yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw k'ai leh suhˍ pawˆ tuˬ keu-a ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to a naˬ hk'a peu-eˬ lehˬ hkeh tuꞈ a naˬ mehˉ k'ai na-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha te piˇ ve mehˉ leh na-e ve ceh maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yaˇ yeˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve le. Daꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ, heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Haiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw kaꞈ mawˬ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ ve hk'aˬ hk'e ca te le k'oˆ law k'o, seˍ laˇ ca juˆ keu ve le, a ma naˆ tsuhˇ ca juˆ keu-a ve, daꞈ la tuˬ ve, yaˇ nehˬ a shuˍ tuˬ ve, leh nyi sha tuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ daꞈ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw neˬ maˬ chaw iˉ kaˆ hk'aw suhˍ pawˆ ceh tuˬ keu-a ve awˬ hk'aw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve k'awꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui maˇ leuˆ cawˇ ve chi G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, yawˇ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shiˍ keu leh oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh-a ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ tcuh-a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ca nyi nyi law k'o, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e ma cawˬ leh hk'aˬ hk'e ceh te g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh hk'a tawˍ lehˆ mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ suhˍ tzuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ te. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mawˬ ve awˬ ceuˬ pa haˉ awˬ lawn htaꞈ ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw leh, yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ leh aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve, hpaꞈ yehˬ maˇ k'ai, shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ peu, tuˉ taˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve pa haˉ awˬ ceuˬ g'a mawˬ-a ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh awˬ leh meuˇ le, naˬ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi jawˇmawˇ chi ve hpaˇ yawˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ chi, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ ve cawˬ le. G'uiˬsha kanˇ paˆ te tawˆ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te tawˆ la chehˇ ve a shu cawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ te leh, Eˇliˇshehˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ, tcuh kaˍ paˍ chi ve teˇ g'aˇ cawˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ, chi ve htaꞈ ca leh bon lawˬ a nyi, chi ve htaꞈ ca leh G'uiˬsha na nyi, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ ve naˬ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jawˇmawˇ chi chi hk'e maˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ dawˇ haˍ leh, chi ve hpaˇ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ chi ve htaꞈ te laˇ leh, Suˇriˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ bawˆ gaˇ ve, yaꞈ meuˇ ca chehˇ ve tehꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ k'ai ve k'o, nawˬ dawˇ a nyi. G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ k'oˆ a ve chaw, G'uiˬsha leuˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve pa haˉ ceh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi ve pa taw leh yawˇ nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. A naˍ lonˉ gaˬ la ve k'oˆ ve kawˆ ve dawˇ haˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ te a maˇ haˆ hk'a gaˬ lo g'a k'ai a maˇ gaˬ le, kawˆ jaˇ ve, taˇ kawˆ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ na g'a cawˇ ve chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ a naˍ a gawˬ a kehˉ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'aˇ va, G'uiˬsha cuˇ a ve law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˇ leh, hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ tawˆ la te htaˇ, G'uiˬsha anˇ tuˬ te ve awˬ heˆ 10 ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ suhˉ jeˬ ve, naˬ ve gawˬ ve gaˬ la ve, shaˉ chuˇ tawˇ ve, luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, to nuˇ to shaˆ suh ve, shaˍ leuˉ lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yaˇ paˍ uiˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suh ve awˬ ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw hpehꞈ a laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ naˆ fiˉ mehˆ maˇ maw maw, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la ve nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ cawˬ ve k'o, chehˇ g'a ve k'o, mehˆ mawˬ ve k'o, G'uiˬsha chi chi hk'e te ponˬ g'a ve k'o, hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Chi taw taw yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ awˬ lawn k'o, awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a laˇ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ chi hpaˇ maˇ peuˬ daꞈ le. Kawˆ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ ve k'oˆ ve jawˇmawˇ chi hpaˇ le. Ngaˬ hui aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ k'o naˬ hpehꞈ ve lawꞈ lawꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh faˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ cawˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ hk'e le G'uiˬsha leuˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Caˇ leh, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ ve teˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ awˬ lawn chi ve g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ htoꞈ ma te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ chi hk'e te ceh dawˇ haˍ leh aˉ poꞈ ca suhˍ tzuhꞈ ve le le. Aˉ poꞈ ca suhˍ tzuhꞈ ve le. Aˉ poꞈ ca suhˍ tzuhꞈ ve le le. Ngaˬ geh laꞈ k'oˆ piˇ-a. Ngaˬ haꞈ shaˉ tehꞈ Eˇliˇshehˇ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi Eˇliˇshehˇ geh lo hpehˇ peuˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Eˇliˇshehˇ geh hpehˇ peuˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh maꞈ poˍ lonˉ chi kaꞈ hk'a dehꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ tcuhˇ laˇ leh, Eˇliˇshehˇ yehˬ g'uˇ suhˍ huˉ la ve jehˇ la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ awˬ to tawˆ la leh, tawˇ hk'a dehꞈ yaw leh, bon hk'a lawˬ hk'a naꞈ leh awˬ hk'a te laˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ ceh hpehˇ peuˬ laˇ leh, mawˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ hk'aw suhˍ pawˆ ca tuˬ keu k'awꞈ k'oˆ laˇ leh hk'e ceh k'oˆ piˇ ve htaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi ma zuhˆ ve k'oˆ le. Nyi ma zuhˆ ve k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ chi, ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Maꞈ poˍ chi yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ Eˇliˇshehˇ hk'a dehꞈ tawˆ la leh bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ leh laꞈ sheh hk'a dehꞈ taˍ laˇ htawˇ laˇ leh, te laˇ tuˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ law jaˇ ve. Ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ te laˇ lawˬ. ข้าคิดว่าเขาจะออกมา G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi ve teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ dawˇ haˍ ve k'o, ngaˬ ca haꞈ shaˉ la tuˬ ngaˬ dawˇ haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ tawˆ la, awˬ ceˬ paˍ ceh hpehˇ peuˬ laˇ ve, ngaˬ awˬ a shu le, ngaˬ awˬ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ, ngaˬ awˬ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw chi hpaˇ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Awˬ ceˬ paˍ ceh hpehˇ peuˬ leh tawˇ ca yaw laˇ la ve, k'awꞈ yaw laˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te bon lawˬ laˇ na e tuˬ te laˇ ve mehˆ, mawˇ iˉ kaˆ ceh ca tuˬ keu a k'oˆ laˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma hkawˇ le chi nyi ma zuhˆ ve le. Dawˆ tuˬ maˇ heˆ pa taw, dawˆ maˇ laˬ ve naˉ, nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw pehˍ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ a naˍ mehˇ tuˬ dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ chi hk'e te laˇ tuˬ dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ te laˇ law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawˬ te laˇ tuˬ dawˇ ve, maˇ te laˇ law. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ chi hk'e te tuˬ dawˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ te ve chi hk'e maˇ heˆ law. Nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha beuꞈ leh G'uiˬsha maˇ ca, G'uiˬsha yawˇ maˇ te ve chaw Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh ngaˬ dawˇ haˍ ve, ngaˬ dawˇ haˍ ve k'oˆ leh te ve Hkriꞈ yaˇ pehˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi maꞈ poˍ chi ve Neˍmaˍ maꞈ poˍ chi hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ dawˇ haˍ ve hk'e maˇ te laˇ law k'o, yawˇ lehˬ Suˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ nyi ma zuhˆ leh k'awꞈ e ve law hk'e k'o, awˬ ceˬ paˍ awˬ maꞈ yaˇ hkawˇ maˇ na leh awˬ taꞈ pehˇ hkawˇ maˇ na ve law hk'e k'o, yawˇ ve a naˍ chi na ve tehꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ kuiˬ taˍ yaˇ. Yawˇ nyi ma zuhˆ ve, yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ te laˇ law G'uiˬsha chi, yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ te laˇ law G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi, yawˇ dawˇ ve yoˬ. Tawˆ la leh bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ tuˬ hehˉ, tawˆ la leh na e tuˬ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ hehˉ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law, awˬ ceˬ paˍ ceh hpehˇ peuˬ laˇ ve, ngaˬ awˬ maꞈ poˍ lonˉ vaˬ, awˬ ceˬ paˍ hk'e ceh ve ngaˬ tawˆ ca yaw la tuˬ ve hk'aˬ hk'e keunˍ le. Ngaˬ a shaꞈ maˇ ve vaˬ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˆ ca yaw la ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ aˉ yaˇ cawˬ ve vaˬ, ngaˬ hk'e te yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ceh htaꞈ maˇ daꞈ teˇ g'aˇ ceh tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ ca na tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to taˍ uiˍ leh maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ chi hk'e le G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ oˇ hk'e te laˇ tuˬ dawˇ leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ceh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve haꞈ yuˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ceh G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve ceh heuˆ gaˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ jaˇ. Maˇ te piˇ ve pa taw nyi ma luˬ ve, maˇ te piˇ ve pa taw vaꞈ guˬ te ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˬ maˬ maꞈ poˍ lonˉ hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ceh te leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Eˇliˇshehˇ hk'a dehꞈ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ bon lawˬ laˇ leh yawˇ naˬ kuiˬ hk'a dehꞈ dawꞈ laˇ htawˆ laˇ leh na e tuˬ ve haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve hehˉ ngaˬ chi hk'e dawˇ a ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ ceh hpehˇ peuˬ laˇ leh tawˇ yaw laˇ ve k'o, nyi ma zuhˆ jaˇ, haꞈ yuˬ maˇ g'a k'o, awˬ ceˬ paˍ hpehˇ peuˬ laˇ leh tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ, nawˬ naˬ ve na e tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve kaꞈ mehˆ mawˇ yawˇ daꞈ g'uiˬ ma iˉ kaˆ suhˍ pawˆ ca tuˬ keu a k'o k'oˆ laˇ ve. Oˬ htoˇ, ngaˬ ve Suˉ-liꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw iˉ kaˆ a lawˬ a cawˬ la laˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve cawˬ ve ne iˉ kaˆ lawˬ lonˉ kaꞈ nyiˇ lawˬ le chaw liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le. Oˇ ve aꞈ ca hehˉ kaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hehˉ ve kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ vaˬ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, maꞈ poˍ lonˉ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'e te laˇ tuˬ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ la leh G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ chi, ngaiˬ ngaiˬ pehˆ leˬ lehˬ ve kanˉ G'uiˬsha te tcuh leh ngaˬ hui g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi chi hk'e te ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi Eˇliˇshehˇ bon lawˬ a leh, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ chi cehˇ te laˇ leh neˬ maꞈ na e tuˬ ve G'uiˬsha chi aˬ ma te chi hk'e ceh ceh maˇ te piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh pehˆ leˬ lehˬ oˇ hk'e iˉ kaˆ hk'aw yawˇ daꞈ g'uiˬ ma suhˍ pawˆ ca hehˉ a ceh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ cehˇ te laˇ leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ law k'o hk'e le, oˇ ve maꞈ poˍ lonˉ neˬ maꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chi hk'e yoˬ law mehˍ, kawˆ jawˇ law mehˍ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ taˍ uiˍ tuˬ a naˉ. Maˇ taˍ uiˍ gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ cehˇ laˬ ve law le, kawˆ law law, G'uiˬsha te laˇ ve chaw po hto anˇ tuˬ jaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chaw, maˇ na kaꞈ maˇ hpehꞈ-o, kawˆ ve jawˇmawˇ neˬ maꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ ve hk'e G'uiˬsha oˇ hk'e te law k'o k'oˆ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha jawˇmawˇ neˬ maꞈ te, maꞈ poˍ neˬ maꞈ te tcuh ve chi hk'aˬ hk'e le. Iˉ kaˆ yawˇ daꞈ g'uiˬ ma awˬ hk'aw ceh suhˍ pawˆ ceh hehˉ, ngaiˬ ngaiˬ pehˆ leˬ lehˬ ve maꞈ poˍ lonˉ ve aˉ yaˇ tehꞈ leh, oˇ iˉ kaˆ yawˇ daꞈ g'uiˬ ma suhˍ pawˆ ca tuˬ keu te, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve yawˇ daꞈ g'uiˬ ma suhˍ pawˆ ca hehˉ tuˬ ve G'uiˬsha tcuh peuˬ piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le. G'uiˬsha maꞈ poˍ neˬ maꞈ haꞈ maˍ gaˇ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve k'o law k'o hk'e le, yawˇ naˬ ve oˇ ve G'uiˬsha a lawꞈ lawꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ yuˬ ve, taˍ leh haꞈ yuˬ ve te ve, maꞈ poˍ neˬ maꞈ chi yawˇ ve maꞈ yaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, k'awꞈ na leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve leh moˉ pehˆ leˬ lehˬ ve yawˇ daꞈ g'uiˬ ma awˬ hk'aw suhˍ pawˆ ca tuˬ keu ve, suhˍ pawˆ tuˬ keu a leh yawˇ ve awˬ to chi daꞈ la kehˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ maꞈ poˍ neˬ maꞈ chi G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ caˉ k'awꞈ te leh hto piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pehˆ leˬ lehˬ ngaiˬ ngaiˬ le, hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ hk'e le ve htaꞈ ca te ve, hpehꞈ awˬ hehˉ maˇ dawˇ leh maˇ ca te law k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ-o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ poˍ chi kaꞈ awˬ taꞈ pehˇ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw Eˇliˇshehˇ k'oˆ ve hk'e, yawˇ daꞈ g'uiˬ ma awˬ hk'aw ca tuˬ keu ve pa taw leh na e ve yawˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw maˇ te sheˍ ve law k'o te tuˬ loˍ ve, maˇ pa sheˍ ve law k'o pa tuˬ loˍ ve, maˇ na sheˍ ve law k'o na tuˬ loˍ ve, maˇ kaˇ sheˍ ve law k'o kaˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te cawˇ caˇ cawˇ ve k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh ngaˬ hui na leh g'aꞈ yuˬ leh g'a kaˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw, yawˆ yan ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh hkeˍ tuꞈ a naˍ oˇ htaˇ teˇ ceuˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve kawˆ jaˇ ve dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ yawˇ na e piˇ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ g'a tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ g'a tuˬ le. Maꞈ poˍ chi hpaˇ a shaꞈ maˇ awˬ ve htaꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yaˇ yehˇ ehˉ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ ve chi, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te ve maˇ heˆ leh, maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˬ hk'e le, ngaˬ hk'e le maꞈ poˍ hpehꞈ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve chi hk'e le ve na cawˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve chi ve te cawˇ ve, ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ aˉ yaˇ cawˬ ve le, ngaˬ awˬ vuiˬ pfuhˇ a ve, chi hk'e le teˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ hpehꞈ la maˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ tawˆ la ve, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw na yuˬ ve law k'o, yaꞈ nyi maꞈ poˍ neˬ maˬ chi yawˇ g'a ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve chi, awˬ ceˬ maˇ ehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ la ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ na ve chi yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hkawˇ yawˇ k'awꞈ na leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo na ve hk'e tuˬ a na, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve le. Chaw uiˍ chaw mvuh maˇ heˆ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ chawˇ awˬ paˆ yaˇ ehˉ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yawˆ yan tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, a naˬ chi ve ngaˬ kaꞈ ca te maˇ g'a mehˍ, nawˬ hk'a g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh hk'aˬ kaꞈ lo ponˬ k'o oˇ kaꞈ lo k'ai mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve a naˬ g'awˬ hk'a peu-eˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ chi hk'e te yaw piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tcuh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˉ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma nehˬ leh taˍ leh na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ pawˆ k'o pehˆ jaˇ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh pawˆ leh yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tiˉ g'aꞈ ca ve le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a, awˬ vuiˬ maˇ g'a, aˉ yaˇ maˇ g'a k'o hk'e leh maˇ te ve kanˉ kaꞈ le. Aˉ yaˇ g'a, awˬ hpfuhˇ g'a, awˬ ceuˬ g'a laˇ ve k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ k'o chaw taˇ te k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi maꞈ poˍ lonˉ neˇ maˬ chi G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ kaꞈ pehˆ liꞈ le kaˆ ca hehˆ k'oˆ ve htaꞈ, suhˍ pawˆ kaˆ ca hehˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hehˆ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ponˬ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htaꞈ maꞈ poˍ neˇ maˬ chi yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw chehˇ, ngaˬ hui kaˇ chehˇ, ngaˬ hui na chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, G'uiˬsha maꞈ poˍ neˇ maˬ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw na yuˬ puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ 30 pun 60 pun 100 pun k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, hpehꞈ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, kanˉ maˇ g'a te ve maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, maˇ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ ca chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.